Thank you. Punapi gatrané sareng sami? Aneh aja. Nah, mulai sekitar 5.000 ya. Aduh, demen ati polih ngatur ayah dikit. Tapi enak ya. Gumi gemuh, gumi maju. Sira ten nawang di Nyambu niki, aduh, pembangunan lancar. Istri-istri ageng-ageng banget. Nih godane. Niki ngresiki yadnya, ngresiki anak alit, ida dané makeber, sampun kadén ngranjing niki makeber. Iring titiang ngresiki yadnya, ngresiki anak alit. Ampun wikan duéné yadnya, udah alih kapal, udah alih keling-keling. Kapal ngaran gizi, gizi ngaran abo, A B A, adat, budaya, agama. Kan dados pasang. Aduh, né mara ya. Ida dané yén ngisi mik ten dados betén-betén né ngisi. Panten grebek-grebek, kanyidang duur né ngisi. Nah, tuh. Wénten igel-igelan, igel ngaran solah, solah ngaran tingkah, tingkah rahayu niki ring aturan ring ida dané sareng sami nuénang yadnya iring, iring titiang ngresiki yadnya. Hah! Srepet awak cai né. Pang sing ulian cai némérin kurir. Pang sing ulian cai némérin jagaté. Nah, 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 siaga, siaga, siaga. Arya Sentong Carang Sari. Pengabih jagat dini Arya Sentong mriki ring Carang Sari. Arya kenceng ring Tabanan. Dane Arya kenceng mriki ring Tabanan. Arya belog ring Kaba-Kaba. Arya belog. Geger Kuta Waringin. Panurukan tangkas. Ayo, beledek ring pacung melinggih. Arya wang-wang asem ring sukada. Arya beledek ring asem. Krian. Sampai awak main cang igal. Nyereng. Dija beli mapelajahan kéto? Maksud ci, kudiang ci ngagak reraman. Cang suba ngigel busan, beli suba tuni manggil. Kudiang salib beli cang. Iraga nunas ijo né. Ubahnya nunas ijo yang salib dah cang ngiring galang yang salib beli. Ngandeleng dedeg budaya. Ayo. Ayo. Semangat naik. Semangat. Nah, sing kéngkén. Santai. Kéngkén, ci madung nyen. Ayo dah ajak sekan gamel né. Baru ini ngaleng-ngal, usah kiang apa dah ngaleng-ngal. Ini nasi malu mana kelagai. Aduh, tadi tuh tepuk sing ingkot, jok deh tongos, ben dua sing mentah. Ah, sabar, sabar. Sabar. Wéh, yén mini, do. Tadi sing ini nasi, blok. Blok, eh? Harus ini nasi gumi sugih ini. Gumi sugih. Kemudian dadi dagang buah. Buah apa? Buah nyambu. Tawang ci apa krana kéné gumi mau jadi gumi gemuk né? Apa krana? Iya. Beli bebiki ya. Bebiki kan. Murid cang igel paling banjar, né cang satila paling banjar. Pidan cang gam angklung dini ngamali wayang cang deh. Ah. Igel cang besai dini. Ide bang beli lo Google cang. Ci nagih Google. Ada gede lo Google. Anak lagi ya 400 kilometer, anak telah tiba di tujuan. 400 kilometer, ci ningah sing. Engké lo. 4 meter. 4 meter ada itu. Si 400. 400. 400 tuh 4 meter. 400 meter. Aja bina berdua karaoke, jero mangku, jero mangku, ijo yang igel iki. Ah. Di beli banyak. Beli banyak, ijo ada beli banyak malah iki. Nah, iki beli banyak. Pada segitu berterus. Nak kokolan di balé banjar nyambu ngigel, netek di banjar toh jiwa ngigel. Yes. Toh jiwa tuh masuk nyambu. Beli saya ngerti. Yén cang main suba nawang kéngkén sejarah angkel madan nyambu. Nyambu. Iya, pidan tugas perang, ah. Ah. Kéngkén pidan tén ada salah tampi, Ida Sang Prabu dini pamekas sugra banget. Ngiring memui pidan tén ada perang. Ah, kéngkén. Kemudian saling cacat tuh. Saling cacat. Ada lantas suli kajo mi Déwa Ratu di pededekan tuh masih di desa dusun perang itu. Umah cang perlu di pededekan tuh. Lah, ada jadi datang. Sing ada perang, perang. Perang lén lodan di balik di Carik Padang tuh, Carik Padang. Ditu anggap Carik Padang ada né. Ah. Kemudian ditu lah di Tinglingah, komo seditu pun nama perang ada né, dusun perang. Perang. Nyam, apa gedé nget? Panjak metoh pati dan metoh jiwa. Angkel ada né bumi toh jiwa. Nyambung terus biar ngelot-ngelot ada. Ada. Nyambung ada né désa Nyambung. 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 Ngelot, ngelot, ngelot biar bungu cemagi. Dorang, kan gua nak mantap ini. Ayo, sombong nih tadi. Udah di bungu nih, bungu hijau dah. Lu sama. Mana Banjar Badung tuh, udah boleh banyak itu pun mah hijau lah kurang dua. Eh, beli pan kelpen juga nah. Nah, ya patah hati pan kelpen. Patah hati kan. Bak di batas pun dagangan. Joy lakon. Ah, siap. Aja sih dari kita. Aja busan sih bujang menjang juga sih nyagur jelanan. Jelanan jagur, jelanan benah-benah, meyang jaguran, jelanan jagur. Yé, lemo sing nawang unduk nih. Sing nawang unduk ini. Nih, pada dia dari nang wani termasuk setengah nyong lanang-lanang nih. Di olas, sing sajang dadi nyanggur nak lu, nyanggur kuran. Karena nak lu itu adalah seorang ibu. Ibu. Angkal perlu jangan nyari kau sing nyanggur, sing kuran. Mah? Yang getah pasang. Sing ngidang angkal ada kuran, nyanggur. Apa nyanggur? Apa aja, Pak? Celana, Pak. Tuak, celana. Penyah celana sing nyén, uning. Cang. Aduh, sing tadi ngawak gitu. Ini bodané pelih, Ji. Engkén. Yén pelih basané. Do celana jagur. Engkén. Do umah cacak. Man. Melain punya kompakné bes-bes celana jak baju ling, wah, itu gitu. Kayak ngomong. titiang saking keluarga Jero Mangku Polisi. Patut. Jero Mangku Polisi. Jero Mangku, kéngkén pidan Jero Mangku, matur ayah di masyarakat. Tuh sangkal jani kéné. Tuh, Ida dané iring titiang niki, niki menang niki tuh kadéna bocor. Iring titiang ngrastiti sareng sami nggih. Betul. Niki adané percaya apa dané sareng soroh semeton luung. Sangkal jani perlu Ida dané sareng sami iring titiang niki. Ampun niki tengkoné bujung. Guminé Pak, durin nang teko, aduh, gitu. Ini suci, lengeh, gumi Pak, lu, gumi di nyamuk kan paling. Sing cang paling. Besekan gumi, ini jalannya pun wong, pidan jalannya motor. Beli ngorin, beli ngorin, liwat wah itu di buit. Buit. Melok angin kan bakar. Bakar. Do bila biar lu benang kacau, alih kita beli. Di benang kacau, alih kita beli. Di benang kacau, mau benang alih. Di benang kacau kan, kok tebo jero tak berani. Tebo jero, kabo-kabo, biar benang kau dini, benang di benang kau. Udah. Adem. Angkal lantaran tawang, betawang jembatné sing ada, kemo laku melincar bener. Aja nak mula main jadi laku dosa ngengken. Ayo. Nak mula. Né jani beluung gumi. Pidan tawang cik cang alih umah cik kan diungut petang jam. Tadi gitu. Jalan benyah dini mah. Jadi sing ada jalan benyah gumi beluung, di tawakan beluung gumi. Angkal lantasan jani iring Ida dané ini pamekas jani nak mudiang matelu bulan. Telu bulan. Ada sesangi, pambayah sesangi sudah di ngawang. Ngudiang nak matelu bulan, nah. Yé, ada. Yén suba telu bulan, itu nak uli cenik di masa tau diri uli kéné né. Apa uli di marang di tengah basang, suba pira, teman? Pira? Oh, di pira di tengah basang, di tengah basang, apa pira? Ada di madan magedong-gedongan. Gedong-gedongan. Oh, lengkap, ada di Bajang Colong, dan seterusnya. Bajang Colong. Bang Dong, dan di Panah Balik tu. Yé, kesene jajan umah, jangan pelapanan cenik, ngeleng kan gayane. Oh, né nak malu. Pulas. Panah nak colong ada ané, colongan. Colong ngaran maling. Maling. Di depan maling, khususnya Banjar Pecolong. Banjar Pecolong. Ada Bajang Papah Bolong, ada Bajang Buki. Buki. Kenapa do itu? Do, khususnya ini Bang Suud dari Panah Maling. Orang beli. Orang di jelema kalau ada orang telu bulan cara jani. Man. Tiga gending ini gang sasih yadnya rauh. Mengaran yadnya nyambut den. Nyambut atmaning kang rare. Ngicalang sarwa pangulgul. Nyama patpat miwah bajang. Hah? Oh, nak nu kéto jadi pang suud, ngurung bada, ngurung béda. Aku cuma gending né, cepuang panak terus ngeling, kan? Ngeling ya ngeling, kan kadéna maliak kéto cara beliné bablok. Ida dané sami-sami ida tempo niki. Asal ada panakné ngeling, potong pun kusung mulus baju matungkap. Mai dadi apa kok liak mai? Né nanangné amah. Keliru, udah panak ngeling tuh orang amah liak. Apa tuh? Iya, nak gumpul kan di bajang. Bajang apa? Rare nangis tanpa sangkan ring rahina wengi ngamul. Ya, ibu-ibu sareng sami élingan bénjang madué nak alit, dengan lén tatkala teka peteng kan ki ngeling. Oleh ling ya sing dadi awak kan? Sing dadi awak. Oleh kéngkén seling nih. Yén nangis misbis miwah udut. Nah, niki ledak ngeling nih. Ini ya. Misbis ragane. Oke, ini ngeling. Bang nyonyo gugut. Bajang lubak, bajang lutung, ngulgul reka. Niki wénten bajang lutung niki. Bajang lutung patut karyaning bayu kang tongkong papah mapinda lutung. Nah, karyane banten niki, karyane tongkong rereh papah gambar lutung niki. Canang sari biu mas banten nang ring sor aturu. Taler canang sari mereka biu mas mabanten ring beten sirep. Teori di jero bajang lutung do gugur lo. Do gugur lo nang adi. Pang sing ngeling. Ah, pang sing ngeling. Tuh, wénten malih né baos sang rare nangis tunggil dalu. Nah, niki wénten malih alit niki ngeling tengah peteng niki. Toyan panon nénten metu. Ngeling jerit-jerit kéwala sing pesu yéh peninggalan. Bajang lubak ngugul reka. Niki wénten bajang lubak niki ngugul. Patut karyanin bayu kang. Gaéné banten niki. Bayu kinantuk belulu. Nah, banten ngantuk celuluk niki. Belulu. Kok orang susah? Belulu. uluk. Mucul uluk, buah jatuh, nang uluk. Lancanang saria pasang bantenang ring sor atulu. Malih mau banten di sirep. Oh, iya, nak ngeling di tanah, eh. Ngeling, eh? Ngeling kejang-kejang nih. Kejang-kejang nih, ngeling ke kapal. Bajang Sutri ada unggul. Bajang Sutri? Ada? Bajang mamua raksasa. Bajang mamua raksasa. Awakné manusa, muané raksasa. Kéné, kéné. Ayo, ayo, ayo. Eh, tayu, eh, tayu. Awen kakak-kakak nak cenik. Mah. Tebusé dateng nganggo nasi malah dan ujung. Ujung. Dina raksasa. Oh. Ijo mau banten. Mabé bawang jaé uyah areng. Mah? Ba, uyah aja di ruangan, bawang aja bagian tenawan rago, eh. Hah? Oh, arang. Arang aja. Jangan kok. Bedén ini jang, apa namanya, jaé. Oh, pengnya yang Ijo mau banten tuh. Banten kan pang biéh ini mama. Oh, di labah, eh. Di labah tadi. Geger. Cuma ya dulu nih, bro, Bajang Sutri udah gugur lagi. Ini bang upah. Anyud lantas. Tuh, dia suruh ke banten, anyud dah. Tuh, nah, ada di jelema. Yén mémé né ngeling. Halo, tuh. Ijo banten. Buah tangkah né. Buah tangkah. Aduh. Jangan kalau rumah anak lanang né ngeling teka peteng, tuh. Engkén ngono. Sengi, sengi ketakon. Jangan ngeling teka peteng. Bajang kena ngugul, tuh. Bajang apa? Bajang kaping ngugul. Akan ini dia ring dijang. Kekayaan kita hanya dua adalah seni dan budaya. Betul. Maka dari itu, mari kita hargai seni dan budaya itu. Nah, dan budaya. Seni dan budaya. Betul. Mari kita berseni budaya. Oke? Ngrecek yéh matan beliné. Ningalin adi majalan luas. Udi tombang suara nyidayang, ini caket sing sida mamunyi. Mirip adi sing percaya. Kalau beli, belum beli. Yeay. Menerawang, ngenahang adi, mogi rahayu, berjalan adi. Yeay. Sebet, sekian sebet, ngeling tumbén ngeling, lego pasang, adi lepasin jani. Sakit jiwa sakit, anak tangga bumi, muda adi. Sing rasa yang kena beli. Ngajak kurenan makleti. Wéh! Apa orang tu? Nanyong. Eh, dia dah tu ngaras titiang nak alih tu, kepo ni, boy. Apa orang tu? Jorok-jorok keto. Munyi konen pelakat tu. Apa tu? Ada gening dot ngajak kurenan makleti. Wéh, wéh. Ada gening nak alit-alit kok nyak nawang. Oke. Itu yén dot-dot kan malu yén tit-tit. Waduh, gening lalunya. Malu tu. Ah, kenapa tu? Bodoh ni. Dia nawang milu ngelingan. Dot meliang pianaké balian, nanging tusing nyidang tiang konyang. Soalné malu ngajak masjid semuanya. Nah. Don ngajak kurenan ke salon. Mara tiang buka isin dompet di bekal. Ngalih ke salon, beliang pianake balian, meli pas nungang sekar. Dit, ada munyi kerak kekit, kadén terang mengiring kilometer listrik ngeling. Cepat kita mau nangis, kamu jalan mau gaé, mau balik sini silangi. Kanggoang maluin tiang maulekan, kepisah kesampingan. Coba yang berpisah berjalan, yén awak ijo banyak. Aduh, lanjut, tusing mangan. Tengah kerupuk, tiang mite tulung. Aduh, lanjut, tiang kelutung. Coba yang berpisah berlebaran. Kenalan dia hanya masilikan. Astungkara tiang mah, tiang mesiang, iya ngorahang 5% per bulan. Aluna ngorahang pipis sing bekelang mati, nanging sing ngelah pipis rasane cara mati. Widi Widiana ngorahang mati sing ngelempukan, nanging sing ngelempukan. Kepisah ke ngalih empukan. Bo, sebutin nang resiki anak cerita jorok-jorok gitu. Dijane jorok. Ada awak-awak kan ada nyamu dan dia kepisah maling pengapor gitu. Coba yang kepisah kau dajanan, yén nawang kurene ada di sini. Eh, kan maksud itu merendahkan alun lo dan doang. Ijo cang merendah. Apa orang tuh tanggung jawab ini ya? Ini nak ujian nih. Nak bayarnya. Bayarnya ngerti tiang nak alit ritatkala berago bayarnya perlu ke tenaga istri-istri silih kurang ada dajan rumah, ajak ngayah. Sing ajak tralala trilili kurang. Sekarang orang ngomong. Aja kali kau ingat apa? Wah, dadi parekan, sing dadi keto pang mang contohne luung. Heeh. Ada di Madura to nah. Wah, dadi parek pada yo ngawak. Ngiring pemargandane. Tata Ji, Tata Ji, apa udah aja dua udah mulia kita singa sing ingat sing ada sing ada kewajiban jak munyi ngangin ngawang ngangin ngawang tidak dua tidak dua saya ingat kayak lah. Hidup, hidup. Wih, never rapat, never lu. Adi lu. Adi nenek nawang nak nenek teko nih. Hah? Artinya ini nak motor, takon ibu-ibu ini nang silisir nak motor ini. Nak motor itu orang terang. Kéngké nak motor. Sampai nak motor ini kan ini gitu masih. Nih negak nih, negak sampai balik. Mak basi berhenti di penyenang. Cedak buah, cedak basi sebuah segaul waktu tangan tuh mengkel nyumun poli poli kencang salah ngado betulan kawan begitu kuat kuat bau besi. Teko dan kabo-kabo mabo nang prere-prere nang duduk-duduk nang sen-sen nang kapal mabo terpal nang di mulu nang semaki besaki empat pakai jadi tepen dengan nasi empat pakai duduk tepen dengan bukut empat pakai sabut tepen dengan. Ada aja kita buah. Oh, apa bes liu niku bes liu. Kadang yang keto ten juga. Iya, ya. Yang terus nenen jam motor, yang main balik motor di balik negak-negak jemak ngebas. Nih, wayan, bawa kawat, mau balung besi, mau tak batu. Ya, mau tak batu, kene-kene utak aja. Oh, betul, betul. Aduh. Saja mau tak batu, bungut gede, mata gede, bungut gede, mata gede. Munyi ya, munyi ya, munyi ya, belum. Hah? Ada cara yang banyak, jangan otak, jangan otak batu, cok otak batu, munyi kan, munyi kan, kok munyi jadi jelema. Nah. Di, oh, di, patuh masih milu kan, sing dapat bungut cupit, mata cupit, bungut cupit, mata cupit, cak mik, mik, tuh. Mata cupit, bungut cupit, mata cupit, bungut cupit. Aduh. Lah, bungut itu dari pipi. Makangin, makau nyatu aja, jada dua saling ngekin matur, kan jelas. Ini, ke kawan-kawan tuh. Hai, siapakah dirimu? Siapa di sana? Yih, saya di sini, di sana siapa? Ya, di sana, nah, saya di sini. Yih. Kamu di sana, kamu di sana, sih saya. Ada. Nah, kéngkén maksud si aku tuh. Saya di sini. Saya kena mengingat itu. Oh. Oke. Wah, tadi dia mau saya mau marah. Mau lah, bantawa. Pengawang raga nyén teka nyén rauh pang kena ban. Hah? Lah kerosokan nyén. Do adané agama pramana anumana. Aku pramana pratiaksa pramana. Pang do nyulang-ulang. Nyén teka patut raga suka nawang, wah suka pelit. Raja né. Nyén né. Yih, amonto sedan benci nyaku aja masaut nyén né. Dong sing kena benci naraka was lah. Agama pramana. Nah, kau yén. Aja nutur bisa ci. Dil, oh, Dil, oh, Dil. Dong sing kena benci naraka lah. Lagi. Lah, sing ada lian ada mepak bungut cé dan aduh suruh madina lah. Ada, ada mepak bungut. Bikul, né, bikul, bikul, pek, pek, bungut, berarti bungut beli sing makemu, suud makan. Pek, pek, kan bikul, "Ai, Kul, ai, Kul." Wéh, ngawag, ngawag, ki dong Sang Prabu Jagat Madura gelah, ki. Yé, Gusti Nitya, Ané Gusti Patih. Kira jagi medul, eh, medel, eh, medul, medel. Ratu jagi medal. Gelak pasti malu, gelak pasti malu, malu cuma ngeraos. Nggih. Nggih. Oh, nggih. Pamawibawa, pamajri, duri, sapunalan sira, dane atur panjang medan. Atur panjang. Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Oke, ladies and salesman. Tadi salesman. Bahasa Inggris. Ada, jadi model salesman. Ya, bahasa Inggris melajah anak tawang. Nggih. Melajah kan di nomor ulang awak kan. Jangan mesuang usan angkat orangnya nyambung dengan sejarah tuh. Hah? Sejarah itu adalah nenek moyang ilmu pengetahuan. Historis is the grandmother of education. Oke? Oke? Woi. Atur panjak-panjak lah, makejang pang di malu, ngoyong, beja pencet buluk, nyen dodori ditu, ngoyong. Nak ngoyong, ada tongos nyelelek tuh. Betawa ni agak ni, boleh banyak isi ada kan, dia tu nyelelek. Ah, jadi tu. Halo. Suba matur panjak lah makejang. Ampun, oh, ada yén suba jani tané masaput poleng kebitang dong. Hah? Eh, au. Hah? Hah? Ané masaput poleng. Ané masaput poleng, ané masaput poleng, kebitang, jani kebitang. Pecalang, pecalang. Beda istri-istri mah kaman poleng. Wéh, pecalang, kebitang pecalang. Jelema salah tampi né, nah. Salah. Masaput poleng. Hah? Hah? Pang mawibawa tetenger puriné. Héi, tetangga aku, tetenger puri, semua boleh tetangga. Boleh. Aku nama kawan boleh. Ah, tuh, ini cara. Ngerti kok ide dane mah. Ini cara. Kan ada pukul. Pukul. Kaman poleng, yén ka ngeding. Sing dadi makaman gitu. Oh, pelit kan malu. Pelit. Kan ngenah. Oh, kan ngenah song nih. Oh. Ancuk. Apa? Apa? Pelitan, pangenan song né maro kepung. Nak tegang, pukul tegang, cuk. Oh. Ada senang ada pukul ngancuk kok. Ada melen pun yang pukul ini. Engké. Awang. Oh. Hah? Jadi kéné. Kéné, ya. Tetagagong ngemana munyi. Saranyane manis mulut. Ngawirna sang mirang. Oh, anak banyak sami. Sampun bakle pancingan. Ketek pukul, ketek pukul, ketek pukul. Tumpel. Hah? Hah? Apa? tuh? Mun gedé kukul. Itu sing. Ujung-ujungan bénjong. Eh, pada melén mah yuk. Tumpal. Eh, yén munyin kukul. Iya, maksudnya pada lén nih. Yén kukul modalin melénan. Kéngkén modalin kukul. Kukul suud mébat melénan. Oh, kéné, yén kukul modalin. Kéngkén. Mulus. Tumpang, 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 tumpang. Apa? Bocah, kukul apa munyi tumpang? Oh, tumpang, tumpang. Oh. Eh, kukul pengantin baru, lén, lén munyiné. Iya. Lo muani kukul tuh. Iya, no. Gedé itu munyi tung, mang, tung, ing, tung, mang, tung, ing, tung, mang. Ah, itu. Yén kukul nak suud mébat melénan. Iya. Ini. Duman. Duman. Kukul pemuda lé. Iya. Nu kukulné cenik soné. Iya, ya. Pengepung gedé né. Oke. Kelapuk. Kelapuk. Oh, di ngacak dong. Jahil lagi nih, nih. Iya, ya. Kelapuk. Au, jemak némér cenik nih, gedé kelapuk. Cepémpéng. Kelapuk. Cepémpéng. Kenapa? Sami sampun ébak ring batian. Riasika makoraka. Beriak, yuk. Nah, pakai. Ya. Wah! Luwung, kita luwung, nah. Bojog mula magagas, ah. Sing dini tata jodoh dini, nah. Oh, ya, dini bojog ini, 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 ya. Lan pasti dong kaluwung. Oh, munyi gedé sing saling sautin, ciri saling tangkulin. Nah. Bagi kamu yang coba. Tok, ibarat tu. Dua yang gedé memunyi. Ibu tadi jeruk, jeruk kuah nyautin. Oi, kedis merak nyapu jagat ikut ini. Pamari sudaning jagat. Nah. Satu, siap, warna, alas, siap, alas. Padi gaga ni memunyi. Ih, Déwa Ratu ngelamunin. Kongkang muni anggen turah. Wah, caki kuking, baki kukang, lawan ni kakung di pinggir jurang. Ayo. Padahal Ratu siapa? Hadir. Yuang. Aliang Banjar itu. Hei. Sampurayan Sang Ratu ngrangsuk busana. cara getah pantingan. Iya. Tuh. Maka kampung. Nah, wih. Hai, hai, hai. Iya, iya, hai. Iya. Luar biasa ya, anak Dimas, tato aku, oh, sinangling. Malah manis tiba. Ini betul, betul. Ayo. Melengah, Toto. Makere nangkil, jete genit. Wéh, yén nak ida nak mawibawa, pang bisa nak atau hayat pang mawibawa, kemudian ngembang jete. Mawibawa ingkir. Kemudian ngembang jete nangkil. Genit, jete makere nangkil. Gagas, nah. Gagas sih kene. Wéh, terus nawang undo, nawang undo nih. Héi, yén saget pén mani benyang nangkil, genit jete, pang sing agas jet, pang payu nangkil. Ini jalan. Ini, main lamun. Sini. Mana tuh? Makin banyak main. Lo apa kaitan keneta? Waktu menengah. Mesti kekosot terus celeng. Di. Ya. Di. Ya. Di. Woi. Pasir, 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 pasir. Eh, buat beda nih. Iya, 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 iya. Dia. Dia. Iya, orang tidak usah kok. Nyén suang ci? Iwasin. Yé. Iwasin ati pertiaksa, alih saé. Pertiaksa. Nggih. Oh, yén amoné kawibawan Patih Gedé Madura di Jepang. Engké, yén moné kawibawan né. Kawibawan. Nah, agam dé. Yo. Berapa oleh? Di Jepang saé. Hei. Yén amoné kan wénten ing Jeladi tadi sampun sesuatu. Oh, yén alih Keladi nggih, nggih. Apa, apa? Jeladi. Ah. Di Pasir. Oh, Jeladi. Ah, aman dong. Yén kuping nih. Yén alih di Pasir Rakyat sekarang. Oh. Sekarang. Oh. Caranya. Sang Hyang Jukung. Dah. Di Sang Hyang Jukung sing iso ané. Yén wilang dicarin segara. Hah? Sak-sak ya wani wak manung Prabu Nio Waruna. Sekadi itu Sang Hyang Baruna. Awi bau. Iya. Bau. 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 Nah. Hah? Apa? Bau. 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 Nyaman ci jumah milu samat. Wibawa lah. Nggih. Tuh, negak ci. Nah. Ciri parekan saya. Nggih. Sasar mula pragina, asing kepit nang limane pragina. Pragina. Wow, dak napa ninggal pragina biyen pragina. Mémén ya pragina, bapan kegekatin ya pragina. Pragina. Aduh. Kaya karo matiang mémén yang dagang pragina, bener. Dagang, dagang pragina, dagang. Iya. Ya. Ayo, tenanin pariana. Terus kok sholat, iya, gini. Ngiring kelak sholat. Eh, gampang. Tuh, tuh, tuh. Parekan saya. Itu yang ngiring kok sholat. Oh. Terus. Yén bener kemuka. Jangan kan kagak mau mandi tuh. Sedang gamal ini tuh. Iya, ya, di bodongo sing kan milu ngeselek. Aja susah. Yén bener kemuka, ci gori. Oh. Yén bener kemuka. Ah, cai gori. Ci gori. Ci, ci, ci. Jauh, sorry. Sing dadi mecici, ya, ci. Wéh, man. Maksud ini sing ngerti, Cak. Iya. Cak, apa gori itu? Gori. Gori itu. Aku langkul lu. Aku langkul. Nah, maksud gori ini kok? Duri, duri, ci. Oh, gori. Ci bingung ya, Bang Mai. Ah, gori, gori. Oh, iya, iya, iya. Ci, gori gitu. Anak-anak. Yang takon, Dek. Yén sepak bola, tenang ke samping di luar garis, apa adané? Bagus. Os, sepak uli di bucu, apa adané? Hah? Sepak pojok. Ah. Yén di muka gawang né, Pak. Tenang bebas, bebas muka gawang, apa adané? Ah, bagus. Yén tenang kuri. tenang puri, batisé besah. Kayak gitu. Ci melah. Nah, orang puri itu tenang, oh. Gua dah alit-alit nak puri main aku tenang. Lo ngajak ada tuh, oh. Ah, itu tenang puri, bener, besah batis. Hei. Enggak sih? Nah, langsung lah. Hai. Itu maksud. Ini maksud tuh. Cik, kéné. Wéh, seret pesegan itu kéné biasa alit-alit. Turun, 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 iya. Selamat datang kéné, seret. Iya, ini taruh itu. Kita nyapa tuh, dah. Iya, kan? Oh, kéné, seret. Oh, nak benar. Wéh, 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 wéh. Aduh. Bos cang né, bos cang tenang, Ci. Dija kan benar, dija kan benar. Yén ada nak pragina harja kéné, sering madan coba. Oh. Ah. Kan benar, yo. Né madan matetanganan. Matetanganan. Ceciren gening suba né madan nyaring. Suba, suba. Oh, matetanganan. Oh. Yén bo nak matetanganan salut malu. Ah. Boson salut dilut cepok. Kelak lantas ping cepok. Kelak ping cepok. Jegut. Ah. Bot, bot. Bot iki. Ah. Igal-igal nyenok ada. Nyenok apa? Senok, sret, senok, nos. Ayo, aman, Cil. Nok. Ayo. Oh, berarti niki. Nah, terus salut, salut. Nah, leng, leng, cepok. Leng. Ah. Au. Ini lima. Au. Hah? Tinggal sret. Tinggal hidup. Oh. Wéh. Alit-alit liu. Tinggal hidup, tinggal hidup nih. Tinggal hidup. Apa hidup? Nih hidup tinggal. Hah. Yén mati kita ya. Héi, ini, ini. Apa lima itu, Jarot? Sing nyak, sing nyak, cekut, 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 ya, cekut, cekut. Ah. Main, main. Main. Inspektur upacara meninggal di lapangan. Oh. Meninggalkan lapangan. Jangan nyingkat. Kesingkatan ané mau bagus sudah disingkat, lain artinya jén kan, déh. Jén kan? Oh. Harus jén? Harus. Oh. Sing dadi luwak to. Wih, bisa ditawar mau nih. Oh. Mau nih. Inspektur upacara kan meninggal di lapangan. Yo, kone jén kan. Jadi malu jangkana di duri nah, Jang. Wah, di duri? Di duri, Jang. Punya orang cepok, anak. Oh, jén kone kan, kalau di duri. Yo, yo, ini terus pelih angannya. Tuh, nih. Inspektur upacara meninggal di lapangan kan? Yo, bener, nah, nemu lah. Nemu katrok. Pangkane tujuh saja menjangkan. Menuju jang. Inspektur upacara meninggalkan lapangan. Dinyambung jangkane, dinyambung jange. Bro, Bagong. Pergi jo. Mén lemotan ngerti niki. Tuh. I Ratu sebagai generasi muda. Benar. Kalau nanti kan apa malih kan, nambal tampuk pemerintahan. Oh. Harus uning, anak-anak juga generasi muda jangan sampai lupa. Kenapa dong? Ini sejarah-sejarah ini harus tawang. Kéngkén modélé wénten nan madan mengheningkan cipta beli coba. Mengheningkan cipta. Ipun nang ini ya, nah coba. Pasukan. Siap. Nyakin dulu. Gerak. Siapa siap? Siap. Melaju. Eh, baik sama ada nih. Banyak berarti bareng. Siap, gerak. Angin. Eh, itu lah, aku tahu. Alah, aku. Nah, nah, nah. Demi anak-anak mengerti. Harus tegas. Pasukan. Siap. Gerak. Mengheningkan cipta mulai. Mengenang para jasa pahlawan yang telah gugur di medan perang. Selesai. Yeah. Eh, itu pernah pemimpin. Maksudnya, sing itu. Atur itu generasi tadi sing itu. Mengenang jasa para pahlawan yang telah gugur di medan perang. Nah. Mengheningkan cipta mulai. Ah. Ya, enggak. Lain. Portugis menyerang Malaka pada tahun 1511 di bawah pimpinan Cornelis de Houtman. Perang Diponegoro dari tahun 1825 sampai tahun 1830. Pangeran Diponegoro meninggal di Benteng Renpenda Makassar atas perundingan bangsa Belanda. 20 November, 21 November, 22 November. Sing ulian tuh. Yang itu tanggal. Aduh. Nah, gitu, nu muni alit-alit liu pang tawang ci, alit-alit tan bina sekadi kertas putih. Kéngkén benci ngecek gitu misi. Eh, ya. Patung ci cara jumah. Patung ci cara jumah. Besok kena 17, mampis. Main. Sik, ya, jam mampis. Yuk, nek, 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 mampis. Main. Nek. Oh, siapa yang satu? Gigi. 16 Agustus tahun 4. Oke, coba deh gini nemu awak-awak nih. Ayo, mau urin, urin. Contoh jelek-jelek aja. Contoh jelek-jelek. 16 Agustus. 16 Agustus tahun 45. Besoknya hari kemerdekaan kita. Tuh, bikin mau dusun awang, dok, dok. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Tetap, tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap, kita setia, kita setia, kita setia membela negara kita. Siap, gerak. Nah, nah. Siap, gerak. Pasukan istirahat di tempat, gerak. Kerawang Bekasi. Bawang busan manasi. Ayo. Pasukan. Kita mana teruskan dogén. Para matur kita udah mangsa dogén. Oh, matur ya. Oh, oh, suud ya, Bo. Selain tekel mulai. Oh, man sadan ngantos. Matur nembang. Pentur gelah Cina. Ayo, ayo, ayo. Semua sing dadi urip men munyi. Sing dadi urip men munyi. Maksud, maksud, Bu. Wéh, seni itu dong. Nganggo dosa. Yén nak muntul nak bo matur ci. Yén arjo kéngkén. Men kéngkén. Arjo ada condong, ada galuh, ada liku, ada limur. Men apa hubungan aja? Drama tari asal arjo pasti magending. Oh. Pedih magending, mesiat magending, ngeling magending. Asal bo magending pasti si duri condong kan. Pih, Déwa Ratu. Oh, di jog memang gitu. Jumah jangan pergi no arjo nya. Yih, di jog, tidak ada. Oh, jumah aja. Sodongkang itu. Dongkang orang jumah. Gua kéngkén maksudnya. Dajana galuh, lod limur, dauh liku, dangin di condong. Oh, iya. Cang apit umah arjo, cang. Bodos itu. Oke, itu. Maka sene rumah galuh pun. Ya, wih, lah, tuh, dong kéngkén, ada tuh. Pesu melaib galuh magending, ya kelebuh tulung, tulung matiane puut. Oh, betul. Ah, oh, betul. Ya, tuh, tuh. Betul, limur pesu niko. Limur pesu langsung ini. Waduh, Déwa Ratu, aduh. Umah nyén itu, Bun. Ah. Benar lah. Liku makecong ring iya. Nyén lah umah pun, bang, bopeng, bopeng, bopeng. Lo itu anak ida orang ketuk jagat. Patut. Remé campak kuwi. Ah, kes niki bo kes Covid tu. Kayak gitu. Sing ada nang ubah harja. Sing ada. Sing ada nang upah. Mana gitu? Terpaksa kalau ngernet ke Badung. Ah, ke Badung ngernet. Ke Badung ngernet di motor. Badung, Badung, Tabanan, Baturiti. Badung, Badung, Tabanan, Baturiti. Ada lacur lah gegelan sing magigi. Ah. Gegelan apa maksudnya? Adil. Ya. Ledang, Palungguh Ratu iring titiang mabagajo lah. Sampunang menggah piduka. Inayah. Élingang, Ratu budang tiban kadén. Sampun Ratu marabian. Patut. Pamekas, iring, punika tiang yari dados mangkin mayasa ring tepi sirih. Nggih, nggih, sayuwakti. Paman makruh. Ya, Paman, parekan gelah makruh. Durus maosang. Mawa sira krungu jani. Jani lawan lingan raos gelah ini. Napi punika durus? Ngiring atura makenang. Wénten Palungguh Ratu Déwa. Malinggih jani niki di Karang Pepatihan Madura. Inggih, Ratu. Mangadegin guminé siji. Ngantenang kabeh jagat, kabeh Ida Anaké Agung. Mangape? Mangkin. Bener. Iratu madana-dana ring para ida dané. Sisia utawi panjak Iratu sami. Gumanti puniki ngawéntenang yadnya matigang sasih. Saja to kéto, Paman. Sakéwanten éling Iratu. Yén sampun sapuniki yadnya duéné, pimpinan kopan tang Ratu malih ring kayun. Saja cara baos anak ngraosang suka kelawaning duka sing sida badhe raga masang. Nggih, pasahan. Yén unduk suka niki. Nggih. Kudang tiban kadén suba marabian ajak yadi sami suba lantas nemu ané madan bagia. Anggén pacepukan. Ada. Sakéwala duka rita, nggih. Napi punika? Ada lantas yari sing mawali nen. Nangun ané madan yadnya ditu di panepi sirih. Duh. Apa ya mirip sebet aku? Duh, dadi sekel di dados tigang sasih. Masih anak alit Ratu puniki mekolihan ambil anak alit ketitip ring Ida Sang Maraga Wasa Ananta. Patut. Pepabetan. Ulian berjejer jeneng uliannya. Nangun ané madan yasa ring tepi sirih. Inayang mangkin Ratu pacang sapunaki mapan Ida ning nglarang Buddha. Mangda sida atep paripurna Ratu nglarang Siwa. Yén ten pernah Ida Yari sapunapi. Cara baosé dini, patuh kén cara Ibu Pertiwi ketekaning Bapa Akasa, yén ten sida ketemu, ketemu ring bandiah, sinah sing kal ada kahidupan. Kahidupan, kauripan. Jani lantas I Ari nu madan angun yadnya, yén gelah jani dini meneng, lakar ngantos I Ari, sinah sing kal tawang kadi béndah. Oh, jati yang sama ini nih. Yén bo jani dini. Ayo, ini ratu mangkin. Ayo, jangan mau ngiring, anakku gelah. Jeg ojog I Ari. Loh, ini ojog I Ari, kumani mana sida atep Siwa Budané. Pang sida jangkep Siwa kelawaning Buda. Iya. Jangan sampun iku mamargi. Mamargi, ya, tuh. Gitu, jalan kami, berapa? Yang ngiring kayun Gusti. Mamargi, Ratu. Kebaikan. Ring pancingan sampun prapti. Yé, sira nika. Indayang Pratyaksa. Yén amonto asané jelas kena belah. Menawa iya, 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 nika. Dagangan. Ngiring. Apa kenal? Gelis marga. Kanyel ke toko meli kunyit, stop demen gamel roko meli kunyit. Yang wénten. Aduh, don demen di Kintamani, meli susu tiang ring apotek. Demen tiang polih ngatur ayah ring Banjar Nyambu lah jani. Penontonnya kok semua cantik-cantik. Tidak pernah tepuk tangan dulu. Aduh. Untuk Banjar Nyambu tercinta. Ajak niki mangkin nih sampun terkenal mangkin tamu-tamu mancanegara kan mriki nih. Niki daerah Pawiri, Pawiri. Apa namanya? Oh, Pasiwira. Pariwisata. Nika pariwisata. Aduh, kemajuan bumi niki Ratu luar biasa. Gagitaning manah titiang polih ngatur ayah taler wénten ring Tabanan, tiang masih batal ring Tabanan, kalau tiang di gunung, Ibu, ampura. Tiang nika, tiang di Tabanan Penebel, beden Batu Taru niku rumah tiangé. Aduh, tumbén tiang nawang kota. Aduh, nika daerah niki, daerah Nyambu, daerah Kuit, ampun akéh kocap niki, napi saking rumah-rumah turis nggih. Wénten bungalow, kocap niki akéh, kocap niki, niki gagitaning manah titiang, aduh, polih titiang ke daerah kota, tumbén tiang telepon sareng bos tiangé. Ih, jero mangku Eka. Ih, nak tiang mantan, eh. Mantan napi, nah, pidana, narapidana. Tapi agak buung tiang masuk sel, nggih. Agak ada yang ragan itu. Aduh, nika ragan nelpon tiang kan bani. Aduh, lek manah titiang tumbén bos tiang nelpon, entungang tiang sedang tiang nunggu sedang traktor, Bu. Entungang tiang traktor, Bu. Aduh, énggal-énggal tiang basa batu semak monrona pus kebut 700 beli motor tiang naik. 700 beli motor, nganti mau pindah hampir ke setang, eh. Bisa setang nak lén lakuné. Wih, nunggu di sopin 100. Astrea 800 sampun tiang mai. Ngerah tongos lagi bingung tiang. Ngantek, napi saniki Banjar Medani cari padangan. Cari, napi? Oh, nggih, cari kampung, Bu. Ngerah niki genah kéweh tiang. Ngerah semeton Bali ngudang ten ada. Ada mau bayar ten wénten nyen takonin. Wénten dagang ajengan misi tulisan dijual lalapan ayam, wénten misi pecel lele. Ukum tiang matakon jak dagang pecel lele ten tiang bani, Bu. Tiang nak kondén mapayas kan bagus tiang. Takut tiang jak dagang pecel lele, leleng tiang pecelnya kan. Yo ngantek tiang di daerah Nyambu nih, gumi maju di jalan satu medangin mobil ten pegat-pegat, Ibu, gitu. Ngeunyu mau bungkulan liwat. Ada kena apa motor jelek seperti yang niki di orang tuh bumi sugih. Paling ten Yamaha nih gedé itu Yamaha Paramex ada anu. Ini ngebut-ngebut dong. Oh nggih, nggih yang penting ampun lagi nek. Nggih. Nek, nggih, nggih. Ngantek tiang niki Déwa Ratu, Ida dané di tiang ternyata ramah-ramah niki Ida dané di tiang di Nyambu. Aduh, jag-jagéné tiang. Uning sira nyajagin tiang dalam tongos parkir tiang méweh, dijodik jam kéné niki motor kéné nika wénten lenengan mungkin beton selelegan tiang rika. Jag-jagin tiang kén beli ya. Nggih beli pan seniasih nyén mungkin. Jag-jagin tiang alih, "Eh, Ruben teka," gitu ya. Tiang nikang Ruben, ada Ruben nikang tiang beli. Ruben rupanya bencong. Kocap ragan ampun sugih mangkin. Dadi pegawai bagian atas, kocap enggak. Masang-masang genteng, gitu. Ini kados pegawai bank, gitu. Bangunan, gitu. Ramah ragan urang tuh. Angop yang adunan Ida dané sareng sami. Pang polih titiang matur sareng sami. Om Swastiastu. Aduh, langan-langan. Tegedé kan agama Hindu riki. Sira aturin wangian agama duwé yang Ida dané sareng sami nggih. Harus semangat nggih. Sira ten kayun nguncarang Om Swastiastu madak gelem ngentut 3 bulan. Yang semangat nggih. Om Swastiastu. Adik dikejamat kan. Aduh, niki gagitaning manah titiang tuh alit-alit niki luar biasa mencintai namanya seni dan budaya Bali. Tuh luar biasa adik-adik nggih. Tuh, tepuk tangan dulu untuk adik-adik kita semua. Tuh. Aduh. Lén bumi sugih nggih, ini bahan penampilan. Aduh, uli PKK ini banjir ada kan berat-berat tepuk tiang PKK ini. Jadi, napi malih ning icén tiang wédang tuh. Ibu ini uli Karangasem, Bu Intan yang pesengan kan. Nanti ten tepuk kopin Ibu, jit kena mun gempul lagi. Lemo, lemo, lemo. Jajo tiang Déwa Ratu, jajo di Jawa Barat tiang icén. Jajo di Cianjur. Selat pintu, anjur-anjur niki jajo niki jajo. Oke, luar biasa adik-adik. Aduh, adik, pasti pinter-pinter ya. Yang baju putih itu bapaknya pasti dagang apa tuh ya? Dagang gorengan ya? Habis bibir terus molen. Eh, Bu, nah, lihat nih, pasti pinter ya. Gimana kalau mau hadiah nggak? Ada yang bisa nyanyi? Ada ya? Mau? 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 Ya. Siapa yang bisa nyanyi nanti ikut sama Muge, nanti tak kasih hadiah ya. Hadiahnya banyak, yuk. Yuk. Ada uang beli di saya. Ya. Tak ada uang beli di tenang, beli bertuah untuk kamu sayang. Rela berkorban banting tulang tidak makan agar kamu senang. Ayo. Ayo, ayo lagi. Beli komang sayang, sekarang beli berdua. Dia berdoakan, abang beli banyak uang. Ingat beli, berkabut rumah seri, beli skincare dengan Nabi Mandali. Yang lain. Ayo, nak, lagi. Ayo. Siapa mau? Nyanyi kenapa malu-malu? Ndak apa. Ndak apa, niki jelma niki. Ndak apa, Moge udah divaksin kok. Ayo. Ayo. Tenang adi sayang, berikan musika untuk kamu sayang. Dan pamit pulang. Ayo, bisa. Ada yang lagi bisa? Ada lagi? Tidak ada. Apa lagunya kurang ngetren? Hah? Apa lagu Karadangnya? Ada bisa? Hadiahnya 10.000 loh. Ada? Ayo, nah. Ada yang mau? Ya, nah. Yuk, biar cepat panggil joget ke dalam niki. Nih. Buahnya anyangan joget lagi besu niki. Nih, ayo. Berapa orang? Ayo, nah, maju, maju. Kalau tak bisa nyanyi, goyang bisa, ayo. Oh, ini, oh, yang baju putih niki. Oh, ini namanya Gus Gilang ya? Nggak, bibirnya hilang. Ada yang di sana yang cewek-cewek mau? Ayo, ayo. Ayo, ayo, nah. Ulun danu bener Kintamani, Gunung Batur ada di Bangli, yo, duwung sangit jero lingkung di Julani, ada ngeri gati. Ulian naru beli nganggo ati. Rurung ikan masih entah sing beli. Biasa aja beli sing peduli. Yang penting ketemu adi. Ayo, sama-sama. Ayo. Bawang ada, suka ada, tapi Maradona. Ayo. Karada, karada, karada. berada. Bangun gandang Sampunang, sampunang, sampunang. Caranya makada sudah biasa. Tepuk tangan adik kita si, sira pesenné. Hah? Oh, kan bisa, kan ngerti bahasa halus. Dia mengatakan sira pesén, ah, ngadep sing sén. Siapa mananya? Eh, namanya. Siapa? Awin. Siapa? Awin. Oh, Awin nggih. Sané jani kita ibu. Oh, neneknya. Oh, ternyata nenek. Oh, ibu yang saking Banyuwangi. Molah ini. Nenek tuh molah. Paris sugeng, pantat gedé, susu ageng. Luar biasa, Ibu. Berbangga nih, Ibu, mempunyai generasi muda yang bermental positif. Adik-adik juga nih, jangan malu-malu ya. Nggak boleh. Mau hadiah nggak? Nggih. Gunung napi tertinggi di Bali? Gunung napi tertinggi di Bali? Gunung Everest. Gunung napi? Gunung Agung. Tapi bukan itu pertanyaannya. Berapa berat Gunung Agung? 1 kilo. Ini di belakang baju biru, berapa berat Gunung Agung? 5 liter. Ampura ini titiang, titiang nyugi alit-alit niki biar mentalnya semakin terasa, semakin tinggi nggih. Itu maksud titiang nggih. Ampura niki nak ping 100 asli, keluaran BI niki. Ya niki tiang aturin alit-alit, kenyang bisa buung cucun tiang ni bubuh. Tiang honor kemudian karuan man muni. Ampura jero mangku nggih, angin kenten. Tapi jangan, kenten nih, adik-adik ya, jangan kecewa nggih. Nanti nak wénten niki bos tiang niki bos sugih. Bos sugih sing kuangan dai. Nak liu ngukur céléng cuma. Pada tiang cuaca. Tiang dados panyeroan dari kiri Panepi Siring jagat Madura Pura. Ngiring Gusti Ayu titiang jegég luar biasa. Jegég bikin dinyambung ada kemudah di dia nang abon. Karena kalau agak sedeng-sedengan gigis ya, pada tiang cuaca. Yo. Ayo. Ayo. Nyoreng sampi, nyoreng sampi. Tenang nya, ada tuman-tuman kadung bibih ni ke kita. Nah, sira niki. Yo. Mau tawang tiang niki. Kemu, kemu, kemu lakon ke kéné lakon ke pantai nyanyi lakon medagang petawang cang nyi. Nyén kali ni cang. Nyén lénang ke dagang lumpia ni sing. Dagang lumpia jeneng ya. Bener ni. Ajan, nyi Gusti Ayu nyi dini di Panepi Siring. Ya, bos tiang niki Ratu, awang-awang kan. Ampura Ratu, iwang tiang tu. Cuaca tiang matur ampura tu. Ampura kéngkén. Iwang tiang tu ampura. Iwang kéngkén. Usan orang-orang nak ibu malu. Woi! Ibu, nak mula mune-mune gedén toké niki, Bu. Nya lagi toké, nya lagi toké. Magenap orang ni cara. Iya, kadang jelék toké niku nak luung bos toké. Apa ada luung toké ya? Bos Cina tu toké adané. Adi bos Cina toké? Di Gajah Mada tu nakonan bahas, toké, toké, aja kudu bahasa kuintal toké. Cina ni sugih toké adané. Cina ni tiwas? Cecek tu. Manah tiang. tiang penabuhné. Mana buduh tuh? Né nak ten buduh. Niki orang buduh. 4, 2, 5, 1. Apa 4, 2, 5, 1? Nyem-nyeman tuh. Ya. Siapa naik? Ayo. Wéh, gambaran napi tuh? Kéné naturin di Dingeh nyi. Napi tuh? Dingeh nyi. Napi? Jero mangku ané pakebaya poléng tuh. Napi nikané ragané? Béncong pesu, béncong pesu. Ibu, sira punika béncong niki kurang béncong. Nang mula béncong ya. Kok di tengah-tengah kosong, Bunda? Berikian, Bu. Ngapain takut? Takut hilang, ada ngomong terus. Nyén masak langsé sané enak. Kamu napi langsé? Nyak, carané masak potongan langsé ya. Kéngkén gitu. Ané di kanan, ané di kanan. Kanan. Pan seni asih. Ané tegak di kiri. Ané di kiri. Ya, di kanan. Panares. Panares nang di Belanda. Ya, potongané cara ané masak no. Panares nang di Belanda. Di Belanda. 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 Berat, Bandung, Dawo. Nyoran panares berat. Awak kemuné kedeng basang no. Nah, niko sampun bukaan dua, gitu. Ah, jadi dia orang panares, Bu. Masa gitu, buat nama saut japan seni asih. Napi nikané? Beli, beli, besik ke pasar langsénya. Bén sada apa buat tawangi? Apa tuh? Anggon masang langsé ya. Apa tuh? Talin sampi. Langsé mecak nu Mercy. Mercy. Mereng sibak tuh. Yang penting kan seni. Ya, cara dimasak tuh tangan. Semua tiga. Luar biasa saya tuh panitia itu dan Mana joget? Aduh. Engal-engal, joget. Napi ngranang joget engal-engal tuh? Napi ngranang joget engal-engal? Apa ngranang joget engal-engal? Nah, joget buruan niki dong. Nah, asal uli buruan tengah nyi. Oh, kalian keburu-buru kalian ya. Iya. Agak sing keles no.